15 февраля в Украине отмечается как День чествования участников боевых действий на территории других государств и очередная годовщина выхода войск из Афганистана. Сегодня у памятника погибшим афганцам состоялся митинг-реквием, куда пришли побратимы, родные и близкие, жители города, представители городской власти, военнослужащие, представители полиции. Шановні учасники бойових дій, рідні та близькі загиблих, сьогодні в нашій країні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Традиційно в цей день ми збираємось біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям та віддаємо глибоку шану всім тим, хто виконував свій громадянський та військовий обов'язок у гарячих точках планети, хто брав участь у миротворчих місіях із врегулювання військових конфліктів. Колокол, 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 слышен по всей земле. Головы, головы, головы вы положили здесь. За что погибли наши дети? За что, скажите вы, друзья? Так помянем мы ихние души, чтоб пухом им была земля. Присутствующие на митинге минутой молчания почтили светлую память погибших воинов и возложили цветы к памятнику. Подписывайтесь на наш канал, оставляйте комментарии, ставьте лайки, впереди еще много интересного.